Ayan, maraming salamat kay Nako. Director Asis Perez. Mukhang healthy nga itong tuna Wow. salad. Ayan. Para sa mga nagda-diet, katulad ni Of Dayan, course. eto na po. Importante. At habang naglalagay na kayo niyan, may announcement tayo. Batch of 4 of MFI Foundation Incorporated magsa-celebrate ng silver anniversary. Uy. At in-invite po lahat ng alumni sa Saturday sa Fever-themed Alumni Homecoming December 13 sa MFI Ortigas Campus. You may contact Foy Dablo 0917-634-9855. At syempre, tikman na rin natin ngayon yung niluto namin kanina sa podcast. Yay! Yung chicken garlic. Chicken garlic and pastrami. Wow! Syempre, mapapansin nyo dun sa egg. Kita niyo naman, presentable siya. Kaya yung mga nagde-date dyan na gumagastos ng mahal sa restaurant, nire-recommend namin, Elvis. matuto kayong magluto. And of course, yung Manood ng Good Morning brewed, Boss. yung coffee nila talagang traditional way ang kanilang Pero gusto ko lang process. emphasize yung egg nila dito kasi sobrang healthy niya. Kailangan pala, para mawala yung salmonella ng egg, as early as 30 seconds, so pagkakabukas agad, kainin siya agad. Or lutuin agad, tapos kainin agad. Even yung chicken breast, di ba? Dapat Yes, kailangan... actually sa lahat, ganun din siya. Okay, so Wow. try na rin natin tong pastrami. Chicken. Sige, Pastrami. doon kayo sa Ano tawag chicken. sa rice na yan? Ano, bakit? Pastrami rice. Pastrami rice. Ano? Oh, kasama Tapos na may rin ham siya. siya sa ibabaw. Wow. Okay, try natin. Bagay na bagay siya Great. for Christmas. And of course, after eating this, may coffee rin tayo, Kuya Audrey. Jules, can you ano? Kahit hindi ako coffee lover, titikman natin tong Coco Macchiato. Wala raw siyang sugar. Baka magbago ka na ngayon. Maging kaya coffee natin. lover ka na. Yan. Wow. Okay. Ito naman, Jules. Yan ay chicken garlic Chicken garlic. rice, okay? So, sa Hillcrest din to. Bago lang pala to. Last Saturday lang sila na launch. This is sa Malingap, sa May Sikatuna Village. Alam mo ba dyan ako nag-aaral ng finals last semester? So, malaki ang utang na loob ko sa nila for passing. Okay, so let's also try that. Tapos kakaiba yung mga staff nila eh. Sobrang talented, pansin nyo. Yung staff. So, siguro kahit sa coffee shop nila kumakanta rin sila. Stuff pa lang yan, ha? Ang sarap nung egg and pastrami. Yung chicken, let's try it. Sing for God Himself is with us. Fa la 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 la, la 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 la. Si Sir Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la, la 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 la. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la, la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la, la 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 la. Fill the world with sounds of Christmas. Fa la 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 la. Sama-sama po tayo muli bukas. Same time, same channel. Maraming salamat, lalo na doon sa mga dishes na nailuto ngayong umaga. Napakasarap. Okay, this is the season to be healthy. Sabi nga ni Director Asis Perez, gawin makabuluhan ang inyong araw. Ako po si Audrey Goriseta. At maraming salamat mga boss. Ako naman si Jules Giang. Kaya sama-sama pa rin tayo bukas sa parehong oras at sabay-sabay namin kayong babatiin ng Good Morning, Boss! Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la, la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la, la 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 la. Fill the world with sounds of Christmas. Fa la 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 la. Sing for God Himself is with us. Fa la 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 la, la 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 la. Fa la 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 la. Fa la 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 la. Fa la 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 la. Fa la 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 la, la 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 la. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la, la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la, la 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 la. Fill the world with sounds of Christmas. Fa la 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 la. Sing for God Himself is with us. Fa la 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 la, la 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 la. Sing for God Himself is with us. Fa la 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 la, la la la.